Humas Wali Nanggro, Zulfikar Idris, Rabu, tanggal 6 Mei tahun 2026, di Banda Aceh menyampaikan, kunjungan tersebut dilakukan di Kabupaten Aceh Tamiang pada tanggal 3 Mei tahun 2026, kemudian dilanjutkan ke Kabupaten Pidijaya pada tanggal 4 Mei tahun 2026. Di Desa Pantai Perlak, Kecamatan Sekerak, Aceh Tamiang, Wali Nanggro meninjau lokasi pengungsian warga yang hingga kini masih menunggu proses relokasi ke hunian sementara, Huntara. Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kabupaten Nagan Raya, Provinsi Aceh mengerahkan personel ke sejumlah lokasi banjir, setelah akses jalan lintas provinsi di kawasan Desa Alwe Bata, Kecamatan Tadu Raya, Kabupaten setempat terendam banjir dengan ketinggian 1 hingga 2. Akibat hujan deras dan angin kencang sejak 2 hari terakhir, debit air di beberapa sungai meluap hingga menggenangi permukiman masyarakat. Saat ini, akses jalan lintas Melaboh, Tapak Tuan terputus dan tidak bisa dilalui kendaraan, kata Kepala BPBD Kabupaten Nagan Raya, Aceh, Irfanda Rinaldi Kamis tanggal 7 Mei tahun 2026. Ia mengatakan, tingginya intensitas hujan disertai angin kencang yang melanda wilayah Kabupaten Nagan Raya selama 2 hari belakangan ini, telah mengakibatkan sejumlah sungai besar meluap. Kondisi ini memicu banjir luapan yang merendam permukiman warga dan memutus akses transportasi utama masyarakat di Kabupaten Nagan Raya, Aceh. Irfanda Rinaldi mengatakan bencana banjir yang melanda sejumlah desa di Nagan Raya, Aceh terjadinya karena adanya kenaikan debit air terjadi di 3 aliran sungai utama, yakni Sungai Krueng Kulu di Kecamatan Senagan Timur, dan meluapnya aliran Sungai Krueng Tadu dan Sungai Krueng Tadu, Kecamatan Tadu Raya. Ia mengatakan, dampak dari bencana alam ini telah mengganggu arus transportasi di wilayah pantai barat selatan Aceh, karena luapan air yang cukup tinggi menutupi badan jalan sehingga mengakibatkan terputusnya transportasi lintas Melaboh, Tapak Tuan, Aceh Selatan. Untuk saat ini, akses transportasi utama di jalan lintas provinsi masih terendam air. Akses jalan lintas belum bisa dilintasi secara normal, katanya menambahkan. Selain merendam jalan raya, air juga mulai memasuki rumah-rumah warga di sekitar bantaran sungai di Kecamatan Senagan Timur dan Kecamatan Tadu Raya, Kabupaten Nagan Raya. BPBD Nagan Raya saat ini terus melakukan pemantauan di lokasi-lokasi rawan untuk memastikan keselamatan warga dan mendata kerugian material. Warga yang hendak melintasi jalur tersebut diimbau untuk tetap waspada atau menunda perjalanan hingga debit air menyusut. BPBD Nagan Raya juga menyiagakan personel di titik-titik banjir untuk mengantisipasi kemungkinan cuaca buruk susulan, termasuk membantu masyarakat di sejumlah lokasi banjir, kata Irfanda Rinaldi. Gereja sudah habis sudah nih. Awas kabel. Izin melaporkan kita sedang terendam air yang sangat dahsyat menghantam aliran sungai rumah-rumah warga terbawa air. Ini tak bisa. Jadi apa senang. Ini. Oke. David. Apa leh astagfirullah.
Coy kak. Rumah. Kali ada dari rumah. Gede bang, gede. Ayo, ini lah, kalau kecil bang. Mati dulu nih. Itu bantu penjelasannya benar dong. Melaporkan dari Desa Utatring sedang terjadi banjir. Jadi kepada masyarakat yang mau melintas di daerah Utatring Jalan Melapo, berhati-hati karena di sini tidak lewat kereta. Ya Habib. Kapal. Dari arah Lampau dan sebaliknya untuk bertahan dulu karena nanti akan terjadi habis semua rumah-rumah, habis semua. Alui Bata, Nagan Raya, banjir. Kangok barang bang. Enak lah. Gai pok ini bang. Gai pok ini bang. Ngok motor ke bin. Allahu Akbar. Ulangan lagi. Rumah sudah bergeser, sudah ada yang bergeser jalan, lambat badan jalan. Depan rumah Ulul depan rumah Ulul. Nih sudah ada. Banjir lagi Aceh Nagan Raya.
kondisi ba jalan nasional pun tadi nya ini. Untuk sementara ayo mental Lumpung. Masjid Luta. Bunden. Aceh kah? Aceh. Ya. Ini. Itu mobilnya Karel Kenko bisa diselamatkan. Rumah dapurnya yang ini Bapak Ibu udah hanyut. Nah ini dia Bapak Ibu udah hanyut. Nah ini dia kayu besar, nggak bisa nyebrang. Tanggul amblas. Di atas sana rumah masih banyak. Terus berjatuhan tanahnya guys. Tapi belum ada tanggapan dari pemerintah, sudah setahun lebih nih. Hancur jalannya, putus. Izin Pak, dinampin ke muara korban jiwa ini Pak. Sayang pedih ini masyarakat nih Pak. Karena ini terjebak macet ya Pak. Ya, Honda itu berteriakan nih Pak. Kami mohon bantuan nih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini telah terjadi lagi kembali banjir susulan di kampung Putelintang. Dari rumah sampai rumahnya. Itu sungai itu. Di sana tuh kiri. Lengkap kali ya kan? Lengkap semuanya lengkap. Oke, dua berangkat. Dan jaringan internet itu putus total sehingga informasi untuk mengetahui di mana titik lokasi pengungsian itu tidak dapat diketahui, bahkan jumlah korban jiwa yang belum juga diketahui secara utuh, sehingga kendala untuk menyalurkan. Suasana